بسم الله الرحمن الرحيم. Añí lende onorár bái Molana Abu Anas Arkani, mudire madrasa Amdadul Ulum. Te aziya kurbanor tesara din, cécor din, onorár muntu uggúa Allah pak tabaruk wa taalar muktasar ayator tukura loire házir óiyi. Hás gorí zedún bái ende lotto beggúne amolor niyote fúni amol goríba bóli de asé, añí acá gorí Allah taala amol beggúnore amolor toufik dan gorouk. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah pak tabaruk wa taala ayat ibá mazé formadde, يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Ó mor bonda ókkolor bútore, ó bonda ókkol, zará nizor nofsore nize zulum goríyore, nizor nofsore beci esraf gorí felaiyó, nizore nize beci zulum gorí felaiyó de bonda ókkol. Nizore nize guná gorí gorí jahannamolla malik, jahannamor mustahek banai felaiyó de bonda ókkol. Tuáñra hata husur beci goillé yó, hata husur beci ói zailé yó, لا تقنطوا من رحمة الله. Tuáñra zeto husuri goríba gorógoi, zeto naformani goríba gorógoi, zeto córiyotor birudde soliba sologoi, tarforeyó zodi tuáñra céc kale buzonot aiyó de óile, lasottún de asé Allar torof tawajju do de óile, tuáñrattí Allar rahamotottú naummaid ówa no foribó, Allah taala tarforeyó bonda ókkolore rahamot goríbo. لا تقنطوا من رحمة الله. Allar rahamotottú naummaid no óiyo. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah hoódde, Allah hoódde ibá en uggúa zat, ze zate duniyar mazé zoto guná asé beggúnore maf gorí, Allar hañsé guná maf saiyé de óile. إنه هو الغفور الرحيم. Allah taala de asé Gofurur Rahim. Hé hotalla, hata hosur beggúnottú ói táki, hosuri sára kiyó nái, bonda hodin gonda. Etolla añára zeddúr fari eddúr hata hosur ziín ói giyé goi híinore dur goríbolla, híinore rafa goríbolla, híinore maf goráibolla Allar rahamotor torof tawajju ói, Allar hañsé toba istigfar gorí. Allar hañsé toba istigfar goríle Allah taala de asé nizor zibonor zedún gorí felaiyé de guná, híinore de asé Allah taala maf gorí di fele. Hadis córif mazé janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam boyan gorér, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Guná gorí baade, guná sader ói baade, Allar hañsé córminda óiyore, ó Hóda, beci búl ham gorí felaiyóm, beci dhoóñr guná hosuri goijjóm. Hén hoói zodi Allar hañsé kóma saiyé de óile, Allar hañsé maf saiyé de óile, Allah taala bonda híbare hoóde eéngorí guná maf gorí de de, zendilla niki guná zibonot no goré fán. كمن لا ذنب له. Ó maincór dol gorí di bólibo, zibáttu honó guná nái, zibáye honó guná no goré. Etolla touba yián de asé beci zoruri jinis, beci kimoti jinis. Toubaye gunáre de asé hái fele. Toi ar ek hádisot asé de, Allah taala hádise kudusi mazé nize formadde, إن رحمتي سبقت على غضبي. Añáttu guccá yó asé, rahámot ó asé. Mogor rahámot ziyán asé yían سبقت على غضبي, guccárottú galeb. Héndilla banda ókkol loi guccá óite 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 fúl guccá óileyo, Banda híba zodi Allar hañsé át tuli hañda nada goré, Allar hañsé kóma saá, Allar hañsé maf saá de óile, Allaró ziyán rahámote asé yían guccár ottu galeb ai, banda híbaroré rahám goré, rahámotor mamela formá. Hétolla báiyain, añára háyate zindigi táiti, huñcá golot táiti, Allar hañsé beggúne touba istegfar gorí, muúmor zindigiré Islami zindigi, sáhaba wala zindigi, nobi wala zindigi banaibólla bóli añára beggúne cesta fikir goríyum. Allah taala beggúnoré asé de háyat yían sáhaba wala zindigi, nobi wala zindigi gorí, musolmani zindigi gorí, duniyaittú jonnotor girós boni zai faribár toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.